Tiprasa kok maya BJP party no vote rwya. Vote rwya, vote rwya. BJP Tiprasa kok maya BJP party no chwng vote rwya. Vote rwya, vote rwya. Inqilab zindabad. Ar chini borok no thokogwi chanai BJP party no vote rwya. Vote rwya, vote rwya. Tiprasa no thokoknai BJP party no vote rwya. Inqilab zindabad. Inqilab zindabad. Oi, i raijoni borok ya BJP no vote rwya. Ei, koborok maya borok no BJP no vote rwya. Ei, Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Ei, i raijoni borok ya BJP no vote rwya. Inqilab zindabad. Inqilab zindabad. Ei, koborok maya borok no BJP no vote rwya. Ei, i raijoni borok ya BJP no vote rwya. Ei, Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Ei, Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Inqilab zindabad. Inqilab zindabad. Ei, i raijoni borok ya BJP no vote rwya. Ei, Tiprasani kok maya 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 BJP no vote rwya. I raijoni borok ya BJP no vote rwya. Ei, chini borok no thokainai BJP no vote rwya. Ei, manpariya khakla bwtwi tongnai BJP no vote rwya. Ei, CAA chalu khainai BJP no vote rwya. Ei, CAA chalu khainai BJP no vote rwya. Ei, Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Ei, phainai Lok Sabha nirbachono Karti Hathwar targa chini ko Bamfront Monoনীত Party Comrade Rajendra Reang no kabang vote bai pairwdi. Inqilab zindabad. Inqilab zindabad. Ei, Tiprasano thokainai BJP ni party no chwng vote rwya. Koborok maya borok no Tiprasano thokainai BJP ni party no vote rwya. I raijoni borok no siniya, Tiprasani borok no siniya BJP ni party no vote rwya. Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Inqilab zindabad. Chini mathai mana bagwi Nini angle nung chal di hini. Ma chak le, hinwi ma chak nai mano kukra khere. অপশাসনের বিরুদ্ধে দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। রাজেন্দ্র রিয়াংকে দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। এনডিএ জোটের প্রার্থী রাজেন্দ্র রিয়াংকে দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। দেশের সর্ববৃহৎ দুর্নীতিবাজ অমিত শাহ, নরেন্দ্র মোদীকে ক্ষমতা থেকে উৎখাত করতে দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। দুর্নীতিবাজদের উৎখাত করতে দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। গণতন্ত্রকে অক্ষুণ্ণ রাখতে দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। ভারতবর্ষের সংবিধানকে চালু রাখতে দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। ধর্মনিরপেক্ষ ভারতবর্ষ রক্ষার জন্য দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। আমার আপনার কথা বলার অধিকার রক্ষার জন্য দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। এনডিএ জোটের প্রার্থী রাজেন্দ্র রিয়াংকে দশটা হাত তুলে তার কাছে নিয়ে ভোট দিন। এনডিএ জোটের নির্বাচনের প্রার্থী রাজেন্দ্র রামকে হাত তারকা চিহ্নে ভোট দিন। ভোট দিন, ভোট দিন। যে কর্মসূচিকে দুর্নীতিবাজ অমিত শাহ নরেন্দ্র মোদীকে ক্ষমতা থেকে উৎখাত করতে চাচ্ছে হাত তারকা চিহ্নে ভোট দিন। BJP party no vote riya. Ei Tiprasa no oro pore khene BJP party no chwng vote riya. Ei Madhabbari guli kokjakmani chwng tabuk palokya. Ei Madhabbari guli kokjakmani chwng tabuk palokya. Ei Tiprasa no oro pore khene BJP party no chwng vote riya. Inqilab Zindabad. Oi phainai Lok Sabha nirbachon India bloc ni Bamfront mononito prarthi Comrade Rajendra Kumar Chakrahantra ko vote de. Ei Chakrahantra ko vote de. Ei BJP hatao. Ei BJP hatao. Inqilab Zindabad. Inqilab Zindabad. Inqilab, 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 Inqilab Zindabad. Ei rajyoni BJP ni borok party ni borok bono kai ekta vote pachung goya. Inqilab Zindabad. Ei rajyoni borok oro pore khe thokai chana BJP ni party no vote riya. Ei rajyoni borok ya BJP party no vote riya. Ei Tiprasa kok maya BJP party no chwng vote riya. Ei Tiprasa kok maya BJP party no vote riya. Ei Tiprasa kok maya BJP party no vote riya. Ei rajyoni borok ya BJP party no vote riya. Inqilab Zindabad.